Di kampung kita yang ada cuman ya kita kita. Jangan serius, anggap bercanda. Yo kita nonton di RT RW. Oh, maju, maju, eh. Ya. Ya Allah, Bang. Saban hari gawenya megangin HP mulu, Bang. Ah, ya, mati kan. Bang, Abi nyari kerja ke, Bang. Ngapa sih lu? Ya, ini lagi kerja ini. Itu kerja kerja ngapain itu? Yang ada nggak bisa ngisi duit, beli kuota lagi, beli kuota lagi. Iya, sekarang di kota mau wajib internet. Bang, ya ampun, Bang. Ini kita tuh kan bukan butuh makan kuota, Bang. Ini anak bini mau dikasih apa? Ini dikasih makan nasi, mau dikasih dedek, emangnya anak bebek. Ah, Aduh, Bang. Terus abang mau kayak gimana ini? Mau begini terus? Kagak, kita juga ada. Terus mau nyari apa ini begini? Ini lagi browsing nih, lagi nyari kerja tuh. Nyari kerja tuh di Pertamina. Kerja apaan? Abang di Pertamina mau ngerjain gawean apa di sana? Pertamina tapi disuruh jadi marketing. Bisa di marketing, Abang? Justru marketing keliling, bu, bu gerobak, ah, Ya bohong. Allah, Bang. Namanya marketing itu tuh udah harus punya skill dulu. Abang basicnya apa? Sekolah lulusan SD aja, pakai pada betingkeh, pakai jadi manajer segala. Ya elah, kan biar ngangkat derajat keluarga, masa gue mentang-mentang lulusan SD, ntar lu emang mau, enak laki lu kerjanya apa? Ono dagang minyak keliling kampung, kan jadi manajer kan kalau ditanya temen lu kan enak. Abang laki lu kerjanya apa? Laki gue manajer. Iya, Ih, iya. ngangkat derajat keluarga, salah aja gua. Kalau gitu kan cari-cari kerja kayak Bang, ngelamar dulu, bukan di situ melulu. Iya elah, ini juga lagi nyari nih browsing kerjaan. Iya. Amat kopi belum dibikinin, udah diomelin. Kalau mau bikin kopi tuh Bang, nyenengin dulu bini dulu. Ini mau di kopi sekarang mau dibikinin apa? Kopinya kagak ada, gulanya kagak ada, adanya air doang, mau dikasih air doang. Iya, air doang, ntar kopinya gugutin di warung. Ya, Abang udah nggak ada penyelesaiannya dah kalau kayak gini. Lalu nanti aku telepon teman gue dulu dah. Ngapain? Kali ntar yang di rumah sakit, ono ada kerjaan kayaknya ntar nih. Ngapain Abang di rumah sakit? Bagian cleaning service, bersih-bersihin toiletnya. Buset, udah kerja di rumah sakit pakai jadi cleaning service, yang namanya kerja di rumah sakit mau jadi dokter. Aduh, jadi dokter. Gimana sih lagi? Eh, jadi dokter. Alhamdulillah alamin. Semoga tuh Allah dijabah Abang jadi dokter. Ya iya, udah kerja di rumah sakit masa kita nggak jadi dokter? Ah, Ya Allah, alhamdulillah ya Allah, sok Bang didoain Bang. Minimal ngedoain ya terbaik buat laki. Kan jadi sama-sama gila nih. Iya. Orang lulusan SD pakai didoain jadi dokter sama bini. Eh Bang, namanya rezeki mah ya ini siapa tahu Abang bisa ngobatin tanpa Ngobatin dulu. Apa lulusan SD jadi dokter? Jampe-jampe aja Bang, jampe-jampe di sekali poe langsung sembuh. Jampe-jampe. Bang, kita nggak usah Halo, stres-stres gua Bang. telepon dulu kan. Iya dah. Halo, Mael. Ya, tungguin gua di sana ntar kita berangkat bareng. Ada nyautin orangnya. Udah, aku berangkat dulu. Di rumah ngomelin mulu. Oh, masuk, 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 masuk. Ya udah Bang, bye-bye Biar ya. muka ya. Ya. Ah. Ya. Duh, gayanya udah kayak binaragawan si Abang Bang. Nah, Bye ya Bang ya. Nih, rumahnya dia udah pergi kah belum nih? Sudah. Ah, ngobrol dia pergi. Jangan juga aku udah kayak bete gua. Eh, bener. Hei, Neng. Ya Om, kenapa? Pada mau kemana ini? Rapi-rapi bener. Ke taman kita olahraga. Ya nggak? Iya. Ah, mau olahraga apa mau tiktokan? Ya sembarangan aja Om, orang kita mau olahraga. Ah, tiktokan kali taman. Ya Om nggak percaya, ikut aja kita ke taman. Ngapain tuh Om ke taman? Paling main tiktokan, Om mau di baik. Om Oke ngapain di sini? Olahraga. Olahraga apaan? Ini kuping. Ayo Om olahraga biar badannya gemukan dikit. Iya Om, nanti ketiup angin loh. Wah, seru kali ya Om Oke kalau ketiup angin. Seh, udah pinter ngoceng si Om ya, Om dicengin. Jangan gitu apa sama Om? Udah gini Om nih. Ya udah, ya udah. Ngapain habis Yang gua be Om olahraga ini. Ada-ada baik tuh bocah ya, gue dicengin sama bocah. Aduh, zaman sekarang bocah tuh bocah. Ada kalau kayak begini nih harus banyak olahraga biar kuat. Wah, rame kayaknya. Jalan sana. Ah. Wah, ternyata pemandangan Sukamakmur enak nih, adem, sejuk. Warga-warganya ramah-ramah. Coba kalau gue tinggal di kota, belum tentu seenak ini. Bising pasti berisik sama kendaraan. Masih banyak pohon-pohonan. Kayak wajah baru. Baru ngeliat saya dah. Udah kayak TV diplastikin, Bang, wajah baru. Iya, baru ngeliat. Gimana ya? Saya anak kos belakang, Bang. Anak kos? Kos belakang? Iya. Oh, biasa. Lagi ngapain sih? Lagi lihat pemandangan aja. Baru. Waduh. Abang lagi olahraga? Olahraga buat kesehatan kita sendiri juga kan. Jadi kita perlu olahraga. Kebetulan saya ini guru fitness. Oh, guru Oh, fitness. Saya guru fitness. Kebetulan dong, saya juga suka jumba. Hah? Suka senam? Iya, Jumba? saya suka jumba. Wah, kita jodoh berarti nih. Tempat fitness saya di mana-mana. Tempat fitness ada yang di sini ada, tapi rata-rata emang daerah kota karena rame daerah kota. Oh, abang buka tempat gym gitu, Bang? Tempat nge-gym ada beberapa tempat. Ya sesuai dengan inilah passionnya kita gitu. Kalau jumba di mana? Oh enggak kok, Bang, aku masih ikut-ikut teman-teman aja, tempat jumba gitu komunitas. Kalau abang punya tempat gym sendiri? Punya tempat gym sendiri, ya di daerah Jakarta itu ada 4-5 kalau nggak salah. Wah enak dong, berarti aku bisa main ke tempat gym abang. Oh boleh, boleh, boleh. Tapi jangan sekarang. Kapan dong? Lagi direnovasi tempatnya, jadi belum bisa dipakai dulu. Gitu. Renovasi. Kebetulan kalau renovasi emang serentak kita, jadi anggarannya per tahun memang udah dianggarkan. Jadi setting-setnya per tahun, jadi semua serentak. Nanti kalau udah selesai semua dikabarin. Masa semua cabang direnovasi sih, Bang? Karena anggarannya emang gitu, udah dianggarin. Per tahun ini harus settingnya berubah, jadi nuansa baru, jadi serentak semuanya. Nanti dikabarin. Pokoknya buat Neng nanti free-free, tenang aja. Nanti Enak nih, dikabarin. bisa ajak teman-teman ya, Bang ya. Oh boleh, boleh. Wah, biasanya. Sekarang Neng mau kemana? Lagi jalan-jalan aja, Bang, lihat Kampung Sukamakmur. Oh, ya udah, di sini tempatnya emang enak banget. Boleh deh, silakan jalan-jalan. Abang juga terusin dulu, Iya, Bang. olahraga biar sehat. Iya, Sampai oke, ketemu Bang. lagi. Oke? Kabarin ya, Bang ya. Siap. Makasih, Bang. Wah, beruntung banget nih gue. Dapet pengusaha fitness, gue bisa ajak teman-teman gue nih nge-gym di tempat dia free, gratis. Ngobrol lama banget sih. Laguan lu, Nyong? Lagu-lagu apa lu? Oh, nggak apa, Mak. Lagi ngapa lu? Olahraga, Mak. Olahraga. Olahraga. Biar sehat. Laguan. Oh. Biar ngapa emang? Biar sehat. Olahraga bajunya kayak gitu. Orang mah pakai celana olahraga, Nyong. Jangan ke orang mau nyolong motor. Buset, jangan dulu disebut. Tuh. Kalau ada saya pakai, Mak. Ini kagak ada. Yang penting olahraganya kalau sekarang mah. Banyakan lagu lu, Nyong. Banyakan lagu, emang saya Hamdan ATT lagi nyanyi mulu banyakan lagu. Ini olahraga. Olahraga. Baju celananya robek-robek, ora pantas pisan. Kalau ada saya pakai yang bagusan. Ini kagak ada, ini doang. Ada. Ah, mama lagi nih lemes amat kita di kantong mulu. Apa mulut-mulut gua mau lemes juga. Mam, mau kemana ini? Main ojol ini lama banget. Nenek udah keluar mulu. Ah, semua olahraga. Ah. Bilangin sama orang tua ngocol, lagu apa lu, Nyong? Akhirnya lu jadi juga nih posisi ini. Iya jadi nih permintaan nyokap gue suruh ngekos di sini kan gue kuliahnya deket sini. Iyalah, daripada jauh-jauh juga kan. Ini juga tempatnya lumayan nyaman juga sih. Enak sih di sini. Oh iya, katanya lu udah married ya? Laki lu kerja apa? Aduh nih, gue tuh pengen curhat banget. Kenapa? Ya laki gue gaya serangit. Nih sekarang nih, gue juga nggak tahu nih. Masa kerjaannya itu kerja di pengusaha, pengen jadi manajer. Katanya mau ngelamar di rumah apa tuh lah, rumah sakit itu yang sekitar sekitar sini, pengen jadi dokter. Itu orang kagak ngajak tau nih. Dia udah gitu. Terus akhirnya gimana? Gue bingung, mau kerja kayak gimana? Pendidikan nggak ada. Orang misalnya gue malu sebenarnya. Pendidikannya cuma SMP. Tapi, aduh, kalau ngomong udah selangit banget, gue mau sampai malu nih, tetangga tuh pintu gue tuh. Tetangga ngomong ini ngomong itu, tapi laki gue, aduh, dia tuh kayaknya, udah suka ngomong ya, gue. Agak enak, enak, enak. Buset, ini orang. Nyender udah kayak tempe. 2 hari. Teh, Nyong. Lompat-lompatan udah kayak bajing lompat. Kagak, Bang Kem. Ah, Habis dari mana? Layu am sih udah kayak tempe 3 hari kagak digoreng. Ah, bujuk ini. Ini romo-romonya mau kemana ini? Hari ini, sore ini lagi ada bisnisan saya, Bang Kem. Ya elah, mudah banget bisnis apa, Nyong? Ah, ntar gue pengen bini dulu. Lemes banget kita jalan bareng apa bareng kalau gini laporan-laporan. Emang mau situ mau temuin siapa orangnya? Di sini ada cewek di kos-kosan. Ah, pasti Nindi nih ya, namanya ya, anak kosan ya. Buset. Ketahuan dia. Lah, sebelum lu kenal mah udah gue duluan. Di kemarin mah sama gue nyatain cinta nih sama gue tolak tuh. Aduh. Laguan. Nah, gua kan kalau gua kan ganteng paling dewek sekampung RT RW ini. Oh, dia duluan sih udah kalah langkah lagi aja kita. Enak gua gitu enggak? Tadi habis ketemu sama dia, sore ini janjian kita mau kolaborasi. Bener kenapa indah jingkrak kayak cacing kepanasan kan? Olahraga, Bang Oke, olahraga biar sehat. Ya, gedean gua tuh. Gua nongol telur ya telur. Gua mau telur puyuh. Udah, kagak ada gunanya. Udah olahraga, olahraga. Ayo jalan. Ya udah. Ketemu dulu. Ganggu bae. Ada-ada sinyong dah ya. Eh nih gue liat body lu makin bagus aja nih. Ya iyalah, gue kan zumba. Lu juga lah ikutan. Dulu kan waktu SMA badan lu bagus tuh. Iya justru itu nih, gue baru gue buat zumba nih. Gue pengen mikirin yang lainnya juga gue kagak kesampean, baru buat zumba. Lu ikut deh, gue punya kenalan tuh. Dia punya usaha, katanya punya usaha tempat gym di mana-mana. Terus ya tetap aja gue harus bayar. Enggak, udah free, nanti gue yang ngomong deh. Serius Hari lu? ini katanya mau datang nih. Serius? Iya, serius. Terus itu nanti kita di sana diajarin ini biar gue jadi gitu. Iya lah diajarin, ntar gue kasih tahu deh kalau mau ikut-ikut zumba juga. Nah gitu, gue mah bingung ya laki gue udah penghasilan kagak ada, tapi ngarepin bini bodinya bohai. Ya bagaimana gue mau bohai? Gue kasih makan ayam toge sama tahu. Udah pokoknya nanti lu ikut olahraga deh sama gue. Ntar orangnya mau datang kok, gue udah janjian. Terus apa nih gue siapin apa nih? Nggak usah, ntar gue kasih tahu deh. Gitu ya, ntar deh dikit lagi juga orangnya datang kok. Oh, betul gue pengen pipis dulu nih. Oh yaudah, cobain sana langsung aja. Oke. Assalamualaikum. Nindi. Nindi. Wah, kayaknya bang itu datang tuh. Masuk aja, Bang. Wah, apa kabar Nindi? Abang. Luar biasa. Selamat sore, good afternoon. Abang pakai double-double. Iya, supaya dilatih. Klien saya itu kan memang bukan orang lokal doang. Kadang-kadang dari Itali, dari mana-mana masuk juga ke tempat pizza Bang. Hebat banget ya, Bang ya. Iya, karena memang besar. Jadi dari mana-mana bisa masuk. Gimana, gimana? Abang udah mikirin Nindi Zumba, abang punya tempat fitness kan? Wah, bagaimana kalau nanti kita kolaborasi? Nah, tempatnya bisa bikin buat Zumba juga. Nah, jadi nanti kita bisa kolaborasi gitu. Oh ya, kebetulan aku juga udah ngontek-ngontek teman aku sih, Bang, buat ikut gabung juga. Nggak apa-apa kan? Oh, bagus, bagus. Lebih banyak, lebih baik. Ya, jadi rame tempatnya, bagus. Tapi emang masih belum bisa dapat-dapat ini. Kan masih renovasi lumayan panjang. Karena sudah renovasi itu hampir total. Jadi memang setnya dirubah lagi, suasananya baru lagi. Jadi ya bulan depan nanti kita bisa jalan. Kok lama banget sih, Bang, renovasinya? Ya, karena renovasinya kan banyak. Semuanya direnovasi barengan. Nah, panjang, settingannya baru semuanya. Saya setiap tahun nggak pengen pakai yang jelek-jelek, alatnya harus yang bagus-bagus. Iya. Wah, Abang hebat banget, Bang. Oh ya, kebetulan hari ini juga teman aku ada nih di sini. Dulunya dia cantik banget, cuma semenjak dia nikah, badannya jadi agak gemuk, Bang, karena suaminya pengangguran. Boleh, ajak aja semuanya. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Wah, lebih rame kan lebih baik. Jadi ada makin ramai tempat kita. Nggak apa-apa, diajak aja. Ntar juga teman aku kok lagi ke toilet dulu. Iya, kita tungguin. Jadi rencananya memang yang di Jakarta ini harus diprioritasin supaya lebih rampung duluan. Ini teman aku, Bang. Oh, ini. Iya, ini yang mau bilang pengusaha hebat itu, jadi kita nggak jadi free. Iya. Dia hebat loh, Win. Dia punya di mana-mana usaha tempat gymnya sampai ke luar negeri. Coba. Oh, ini nih pengusaha ini. Iya, ini. Ya Allah. Bang, punya perusahaan di mana aja nih, Bang? Indonesia. Ini sendiri buka di mana aja nih? Ada yang deket-deket sini nggak? Biar bisa ya yang deket-deket itulah, Nin. Ada nggak? Banyak. Allah, Nindi. Gua nggak nyangka banget. Ini laki gua, Nin. Ini laki gua. Lu ngaku pengusaha, Bang? Allah, Bang. Lu nggak kira-kira banget sih, Bang. Maksudnya dia suami lu, Win? Iya, ini yang gua katain. Ini gua sampai kayak gini, laki gua tuh nganggur. Yang kata gua bilang pengen jadi manajer, pengen jadi dokter. Udah jam 4 sore, saya mau sholat asar dulu ya. Dijemput. Terus maksud lu kemana? Mau sholat asar. Lu masih mau bohongin orang-orang lagi? Hah? Mau sholat. Balik, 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 balik. Nih, sorry nih, aduh gua malu banget nih. Nih, Nih, sorry. Oh, balik, balik. Ya Allah, Wina, Wina. Nasib lu jelek banget dari dulu. Gua kirain punya laki pengusaha, taunya ngibul. Nih.